Халӑх патне кирлӗ информацие вӑхӑтра илсе ҫитерекен, тӗрлӗ ял-хулара пурӑнакансен ҫивӗч ыйтӑвне татса паракан ҫын журналист. Унӑн кун йӗрки мӗнлерех иртет-ши? Тӳрӗ эфирсем, кӑсӑклӑ кӑларӑмсем хатӗрлеме пултарулӑх ушкӑнне мӗн чухлӗ вӑхӑт кирлӗ? Ҫак тата ытти ыйтӑва уҫӑмлатма Ҫӗнӗ Шупашкарти вунсаккӑрмӗш лицейре пӗрремӗш А класра вӗренекенсем наци телерадиокомпанине хӑнана килсе кайрӗҫ. Сывлӑх сунатӑп тӳрӗ эфирта ҫӗнӗ хыпарсемпе Снежана Тимофеева паянхи кӑларӑмра. Шкула кайнӑ чухне е тӗрлӗ ҫул ҫӳревре ачасем час-часах машинӑра Чӑваш Ен наци е тӑван радио сассине илтеҫҫӗ. Шыв пек юхса пыракан сӑмахсене калакансен тата кӑларӑмсене хатӗрлекенсен ӗҫе еплерех йӗркелени чылай ҫынна кӑсӑклантарать. Эфирсене тухӑҫлӑ та ӑнӑҫлӑ ирттерес тесе кашни редакцирех туслӑ ушкӑнсем ӗҫлеҫҫӗ. Музыку мы в основном слушаем в эфире, но вместе с этим и новости в эфир выходят, и какие-то разные программы. Вот, например, я сегодня делаю программу про то, как вкусный суп сварить. Радио уйрӑмӗсенче пулнӑ май ачасем хӑйсем те микрофон умне ларса калаҫса пӑхрӗҫ. Самантпа усӑ курса вӗсем хӑйсен амӑшӗсене ҫывхарса килекен уявпа саламласа ӑшӑ сӑмахсем вӗҫтерчӗҫ. Видео ӳкерес, синкер экранпа кӑтартакан кӑларӑмсем хатӗрлес ӗҫсен вӑрттӑнлӑхӗсене вара телекурав редакцийӗнче каласа пачӗҫ. Монтаж енӗпе тӑрӑшакан Ольга Михайлова режиссер вара кашни ачанах юмах тӗнчине илсе ҫитерчӗ. Вӑл вӗсене чӗр чунсене, ҫынсене анимаци мелӗпе еплерех чӗрӗтмеллине каласа пачӗ. Эй, мышонок, хочешь сыр? Бесплатно. А разве так можно? Эфира тухас умӗн кашни ертӳҫӗнех ятарлӑ ҫын, стилист илемлӗ сӑн кӗртет. Йӗркене пӑхӑнса ачасене те студие кӗртиччен пудра тата ытти хатӗр-хӗтӗрпе сӑрларӗҫ. Унтан вӗсем тинех телекуравӑн чи асамлӑ вырӑнне ҫитрӗҫ. Тӗрлӗ ҫутӑ хатӗрӗсем, камерӑсем, экрансем кашнинех тыткӑна илчӗҫ. Пултарулӑхпа кӑсӑкланса кайнӑ ачасем хӑйсене ертӳҫӗ ӗҫӗнче те тӗрӗслесе пӑхрӗҫ. Здравствуйте, вы смотрите информационную программу «Республика» в студии Игнатьева Василиса. Главное – новости страны, страны Молодец. Ача-пӑчашӑн чи пӗлтерӗшлӗ хыпар вара Пӗтӗм тӗнчери амӑшсен уявӗ ҫывхарни. Ҫак тема тавра студи хӑнисем пӗрремӗш класра вӗренекенсемпе шухӑшларӗҫ. Вӗсем амӑшӗсемпе вӑхӑт ирттерме кӑмӑлланине пӗлтерчӗҫ. Хальхи ачасене аннесем нумай вӑхӑт уйӑраймаҫҫӗ, нумай ӗҫлеҫҫӗ пулмалла. Нумай вӑхӑт ачасем телефон, гаджетсене нумай вӑхӑт уйӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та аннесене калас килет, нумайрах вӑхӑт ачасене уйӑрччӑр тесе, нумайрах вӗсемпе калаҫчӑр, нумайрах вӗсемпе пӗрле юнашар пулччӑр. Хӑнара пулнӑ хыҫҫӑн хӑшӗ-пӗрин журналист, оператор тата режиссер пулас ӗмӗт те ҫуралчӗ. Эппин, ҫак ачасене ҫулсем иртсен Чӑваш Ен наци телерадио кӑларӑмӗсенче татах та курӑпӑр, татах та илтӗпӗр-ха. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Трофимова, Юрий Марков.